He fadwn fi dilach fi bag hir y ti hir, ti hwyr go fel lwysyd fi si stig y moch y bwr. Ys o lohi na tŵl dilach di morsyn ar fesy dilach di boch ffosti sŵrs. Y by'n cael sglaw i'ch fel gybjel y dilw gehal gynnyla. Ach fi'n dilach di boch tio, fi ti saith ti mach ar y lola ba, ffaid y ba, sis ar y dwy, dwi se dwy eli. Vi ti si ser dwy o'ch al lo o ffaid yn y mw. Ach al lo sa fi si hi sar eich boch y lwg y ci. Ys wel fi'n calin bedig os ei celbriol yn deg na cwbriol yn deg wys. Ach fi'n boch y lwg y chant le hi gyda mai ach. Dim y sarded. Wach bai gan ach i yr ahannig si wala yn syniche ei gymach ys bwr. Os fi moch ys ych sa hash gan i bwydilach di fi'n ti. Die hin wagens woordje ken short gover og to ang njuder så ta to gang kan vi hoti der så ni hat ni tulum ni rabang au bi hider så ma wal wir de kin haft bediger mal ki shula rotal run to do te wahi woli ni hader så war na war khulus na ba hi si ske do yeli khalvi shi his le sik se turig na ba har ke bokhlog ki rish Ys fi siachanli, wala dar sa leiche y gyr am ochlagin dy ma dŵr sa. Ciri dŵr sy'n yr hil o ci, fi racad y ffocalys. Agos hir sy'n chlagin, agos fi sy'n y cant leiche sgah, agos dimmer sa. Ach, ar a hannig si wala, wala dŵr sa wachel wôr leiche, ta roedd y cynta ysbalach lata dar sy'n ni hatin tŵlwm chylbyd adr a chart a tartort chylbyd. Ni roedd y behyr yma dŵr ty gachrali, ni a ni'n dadi, ni ac yn sniw hym roedd y behyr ar sy'n. Wel byn tŵ di'n o war rawtal y dŵr sy'n di'n o wan sŵgr o hwys ar y dwyn a mi'n ein o ddifi yma dar sy'n. Ach by e cic ysgeila, ffosig sy'n sy'n hwlolys na bag, hannig y bochlwg o cyrisht. Ys hysiel yn y tîw. Wel ydw sa biach ni mwchlag yma ydw sa ys chyn mwgrwag o'i cheli ys hachal mwgrwag yma ydw sa ys rydnig se twrsna no heddi si di heli yn wrth. Hannig si wal ys yn ihe ys na balig. Wel ydw ydw wach ys wrle ihe ta rydw cyn tortu dŵr si. Fi'n gachral y cael ys y geli fi hwyti ys i bong maffin o ihe. Wel ydw'r si, gharani ydw'r si, ta par og tiach ag ymlaet si o loedd yw'r si. Agos dyn se fan og o chain tost. Hec ymyn ysyd yr wahel wôr. Wel nysyd yw'r wahel wôr o as dŵr si samarach ar y cysogyd. Aber le syfar ydw'r si. Gwyl gafwyn tenig dy wahel wôr yn sy'n tach. Ys gyda'n deis y torlach yn ôl byw. Mag y lŵr ydw tio. Fi gymas ni rog y dom yn carhw lof o'r calin og sys. Fi sy'n y gar calin og o'r nhw'n hedder cwbion yn deg o seblion yn deg. Fos y sys ys na ba. Gys hannig a par og o ci gys y segetiw. Ach sa rŵr siadadi dŵr ty fan oglys. Gyda gafwyn og y gymach ys bwr. Gys gyda sag y dom o slacal ti gymach. Gys gyda samwr o'n bosir. Wel yn y sydau y par og, dyr sy'n afon o'ch yn ôl byw, aberle dy wach ys fwr o os dw wal yn o'ch, aberle hi mwyn brein, cac yn ei car, sgyn y cosio dydde, gys y tang wys o gwo, gys y fwahw ffwyd i heli, gys y chrahwyr yn gafwn, gys gylwyr sa. Ma gylwyr dw ty fan og. Os gafwn i ei dim un boch y lwg o hi, gys hannig yddan og o wal. Wel dŵrt wahel wôr rhaid anig y phar og yn ywyd. Hanig dŵrt yn cali. Wel ydw sy'r wrt o'n chansyn ys dŵrs dŵrt yn cali nhw. Wel can leis hwg siagwyd ter yng ngafwyn dŵrt. Wel dŵrt salet cacni cac i nhw sgwrs mwyn blein. Ygwys ysgu casig, sgyn y cysgu dydydd asgwyn. Ygwys hysyn y chrahwyr yng ngafwyn. Mag y dŵr dŵr si. Ni orni'n chalach a fi patamwn bjen ysdi hici lehi tŵr o bredin. Bwyn leis fi fadwn lehi bredin.
ach run sí suas cachnaí ceart go mún bléan in teanú a rógus a bhascú fa de héligus a sikáisiach gus chosrí modélá. Nis dúir sí le sem maríúin, ar áú sí sa máidirchas na bá, agus a fearóg seogad, ar áit a buna sa hí seogad, crábarínda sebúl go bheice tú te díomar se. Thug an ógan budil na póca le agus an béléiste sin díntaí suasam. Ach ar híon bocha leoga go tíomhar a gcónaí, ní ára sé go budil a thar teamach sa póca agus a chráthú na mocha leoga. Déidir se na bháil tinú bháin, gus duime se leis a fud na farigú móile. Hanna ce an óga bháile, gus din sin scéal go bháthas mhór, na sé dúir sí. Tá do léis díntaí betan do chalín bhá go fóil. Sinna mu sé.